Тӑван литературӑн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа кӑҫал 130 ҫул ҫитет. Константин Иванов ячӗ-сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене вара пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Паллӑ поэтӑмӑр чӑваш культуринче мӗнле вырӑн йышӑннине Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче тухакан литература тӗпелӗ кӑларӑмра сӳтсе яврӗҫ. Константин Васильевич Иванов историе поэт пек кӑна кӗрсе юлман. Вӑл ҫавӑн пекех драматург, тӑлмачӑ, прозаик, фольклорист, ӳнерҫӗ тата чӑваш литературин никӗслевҫисенчен пӗри. Вилӗмсӗр Нарспи поэмӑна вӑл 17 ҫултах ҫырма пултарнӑ. Нарспи апла, Нарспи капла. Эп калап, апла пулсан кайса хупӑр тӗрмене ӑна теп, чӑнах та преступница вӑл теп. Уголовлӑ кодекс. Уголовный кодекс тытӑр та кайса хупӑр теп. Ӗмӗрлӗ те ӑнланмаҫҫӗ-ха. Ӑҫта вӑл Нарспи теп. Тытса парӑр мана теп. Вилтӑприне кайса тупса парӑр теп. Вӑл йӑлт шухӑшласа кӑларнӑ Константин Иванов. Вӑл йӑлтах ҫыравҫӑ пуҫӗнче ҫуралнӑ сӑнар. Вот ҫав вӑл чи тӗпре пулмалла. Тавлашнӑ чухне, калаҫнӑ чухне нихҫан та Нарспи ҫинчен калаҫмалла мар, Иванов ӳкернӗ сӑнар ҫинчен калаҫмалла. Елена Нарпипе Екатерина Якимова ертсе пыракан Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗнче чылай ыйтӑва хуравларӗҫ, тавлашуллӑ самантсене сӳтсе яврӗҫ, Нарспи поэмӑна паянхи вулакан куҫӗпе хакларӗҫ. Хӗрӳ калаҫӑва онлайн мелпе куракансем те хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ҫуралнӑ кунӗнче 17 сехет те 30 минутра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче пӑхма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 19 сехетре Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн «Нарспи» спектаклӗ пирӗн эфирта пулӗ. Мӗн ачаран ҫакӑнта ӳсрӗм эпӗ выляса. Иртсе кайнӑ вӑхӑта аса илме пуҫласан чи малтанах куҫӑма савнӑ Сетнер курӑнать.